Пии аймаандағы Маткичик аалдағы школазар август айының соонда ӱнетін тӧстелген комиссия кил парыбысхан. Олар пастағы классха килген тӧрт паланы хакас тілін пілчеткенін сынахтааннар. Прай 18 сурығға нандырыбызарға кирек полған. Ӱгренҷілернің ӱзі ле позының пілізін турыстығ кӧзідібіскен. Амды оларның іҷе-пабаларына сыйыхха пір хатап 10 000 салковай пирілер. Пии аймаанда 2012 чылда хакас тілін хайраллап тилідер муниципальный программа тоғынып пастаан. 2016 чылда тізең аның ікінҷі чардығы чуртасха кирілген. Аны хоостыра паланы кічігдеңӧк хакас тіліне ӱгретчеткен іҷе-пабаларны аймах пазының сыйынаң таныхтапчалар. Анзы ӧсчеткен тӧлні пос тілінең олаңай даа чоохтандырар пӧгіннең иділче. Сӧбіреде чоохтасчатхан ӱс олған, ол санда ікі оолах паза пір хызыҷах, пу сынахтағны тудығ чох иртіп алған. Тіс Артур Анатольевич, мин Маткечик аалда ӧстіпчем, мин 6 час. Мин ибде чоохтасчам хакастың. Піс мында буква ӱгренчебіс Маткечикте. Турғыс экскурсияда. Хайдар чӧргезер? Пӱксері. Маткичиктегі школада пӱӱл прай алты пала ӱгренче, иң кӧп олған пастағы класста. Сынахтағ тузында олғаннарға ады-солазын, тӧреен чирін чоохтирға, ідӧк аң-хустарны орта адап пирерге, чоох пӱдірерге киректелген. Пістің ибде малыш пар, Юнька, Борька, Апрелька и Красуля. Школаның устағҷызы Изольда Чебодаева комиссияда одырғанох, позының олғаннары ӱчӱн пӱӱл тың поғдархан. Пылтыр пастағы класстағы ӱс ӱгренҷі ол-пу сылтағлар хоостыра хакас тілін пілбееннер. 2016 чылда тізең сах мындағ сынағларны ікі пала иртібіскен. Амды пӱӱлгі палалар аарластығ сыйыхты чидікпин сағыпчалар. Кічіг палаларға мин тіпчем, вот, хакас тілі чахсы чоохтанзар, міне пу садикте піс оларны же тик ӱгретчебіс анда хакас тілінең. Мин тіпчем, чахсы чоохтанзар, сірерге кӧп-кӧп ахча пирерлер. Ам иди чоохтаам мин ол оолағастарға, прай комиссия парыста. А хаҷан піске ахча пирерлер тіпчелер. Анаң тіпче, хомзынчалар. Вот, ахча пирбин парыбыстылар тіпче, Ксюша хызыҷах тіпче. Мин ол ахчаны алып алзам, толдыра кӧкле алып алам тіпче позыма. Пии аймаанда пу программаҷа 3 чыл аразына сӧбіреде паланы хакас тіліне ӱгретчеткен 48 іҷе-паба 10 000 ахчалығ сыйыхха турысхан. 2016 чылда ол сынағны 15 олған иртібіскен. Пылтыр тізең 13 пала, пӱӱл 20 олған. Пос тілінең чахсы чоохтасчатхан иң кӧп пала істезіглер хоостыра Чоғархы Киндірліг аалда сығысча.